Хаҭалатәи ахаҿқәа қьырала ирыҭо аҳәынҭқарратә обиектқәа Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа лассы-лассы ирҭааны игәарҭоит. Ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны арҭ аобиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аԥсшьарҭатә ҩны Питиус Инвест 20 шықәса ҳәа ҿҳәарас иаҭан 2016 шықәса азы ирыҭан. Адгьыл ҵакыра 6 гектарк инареиҳаны иҟоуп. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аԥсшьарҭатә ҩны Питиус еиҳабыс даман Рудольф Ҳагәышь. 2016 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа уи аус иациҵеит иԥа Адгәыр Ҳагәышь. Аобиект қьырала иргеижьҭеи хышықәса раахыс араҟа имҩаԥгоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Иалкааны аӡбахә умҳәар залшом имҩаԥгоу аҟәарахьчаратә усурақәа ртәы. Иргылоуп 120 метра иҟоу абетонтә ҭӡы. 10-й этаж полностью отремонтировали, люксовские номера отремонтировали, береговую зону полностью залили, потому что у нас большие шторма были и сносили как бы наши здания. Там у нас стояли апацхи, рестораны стояли, много зданий было, их полностью снесло. И вот мы решили укреплять, привезли инженера сюда, он посмотрел, сказал, нужен бетон, то есть нужно заливать. И начали заливать полностью всё. Питиус Инвест зынӡа иамоуп 120 номер, уажәнатәи аҭаахьеит 300-к инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ирҿыцны иргылоуп акрыфарҭа, ирҿыцу ауадақәа рнаҩс хәыҷы-хәыҷла егьырҭ ауадақәа рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцац ицоит, ахәыҷтәы хәмарырҭа еиҭарҿыцуп. Иара убас раԥхьаҟа планс ирымоуп аӡҭарчеи атренажертә зали реиҭашьақәыргылара. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟәша аиҳабы Наур Гьемуа иажәақәа рыла, хышықәса рыҩныҵҟа аобиект аҿы имҩаԥыргаз аусурақәа рхарџь қьаадла иартәоит 52 миллион инареиҳаны. Ақьырала 20 шықәса ҳәа иарбоуп ҳаиқәшаҳаҭраҿы. Убри ҳаиқәшаҳаҭра ишаҳәо аамҭақәа, хәышықәса рыҩныҵҟала инарҭбааны аусқәа мҩаԥыргароуп, аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Убырҭ зегьы анымҩаԥыргалак ашьҭахьы, иҵегьы аиқәшаҳаҭра аԥхьаҟа ҳалацәажәаратә еиԥш иҟалоит. Амшын Еиқәеи аӡиеи инкит, рыбжьара акрышықәсқәа раԥхьа ҭыԥ ылнаххьан аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд, мамзаргьы асовет аамҭазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа изышьҭаз. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа ирыбзоураны, зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь еснагь имҩахыҵуан. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд уажәшьҭа асасцәа аднакылоит зхаҿра рҿыцу ахыбраҟны. Иахьазы иаҭаахьоу рхыԥхьаӡара наӡоит 500-ҩык инареиҳаны. Отдыхается нам хорошо, мы уже третий год здесь. Очень нравится. Мы приехали из блокадного Ленинграда. Так что впечатления замечательные. Самое главное, что здесь сделали такой ремонт, так хорошо, обслуживание замечательное. Аԥсшьарҭатә ҩны 2002 шықәсазы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагеит. Уи нахыс араҟа аремонт усурақәа шцац ицоит. Иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы иҟоу Дырмит Гәлиа икәакь ҳаҭыр ақәҵаны ишныҟәырго, уи аиқәырхара адагьы ирҿыцны ишеиҭашьақәыргылоу. Иҟаҳҵаз зегьы изыбзоуроу аӡә иоуп. Уа ҳземляк ҳишьҭоуп, Тҟәарчалтәуп, уже Росатом аҿы аус иуеит, ҭыԥ ду имоуп, Тҟьабычава Џьумбер Леонтьевич ҳәа дыҟоуп. Абри иара иоуп иалага, иара иоуп иахьагьы иаҿу, абри апланқәа иҳамоу, ҳаԥхьа аурыс иҳәашьа наҟ-наҟ, зегь зыбзоуроу иара иоуп. Ианҳадаҳкылоз даара иақәыз рацәан. Еилаҳаума уҳәон, убранӡа инеины иҟан. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы, ԥарала иԥхьаӡозар, имаҷӡам иақәдырӡыз. 12-тәи, 11-тәи, 10-тәи етаж зынӡак иҿыцны иҟаҳҵеит. Каруаҭума, аскамума, ацәарҭоума, шибаку, шибаку иҿыцны иҟаҳҵеит. Мини-футбол ҳәа, футбольное поле ҩба. Егьҳагым, ҳалгоит шьҭа. Аҩыза по югу России, Аԥсны тем более иҟаӡам. Литфонд аҽашоит акорпусқәа хԥа рыла, ихадоу, аҿыц, аҭаацәаратә ҳәа. Ихадоу акорпус иаҵанакуеит 14 еихагыла, аремонт усурақәа мҩаԥгоуп афоие, актәи аихагыла амаҵуратә уадақәа зегьы рҿы, 250 ҭыԥ змоу акинотеатртә зал, 500-ҩык зкуа азеиԥш крыфарҭа, вип-персона рзы хазы акрыфарҭатә уада, апансионат адәахьтәи аӡҭачы, афункциа рацәа змоу аспорт хәмарратә ҭыԥ. 13-тәи аихагыла зегьы бизнес-центрны иҟаҵоуп. Араҟа иҟоуп адунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәо авип номер, аконференц-зал, абилиардтә зал. Иара убас араҟа имҩаԥыргоит агәабзиара ашьақәыргыларазы апроцедурақәа. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд аҟны аԥсшьаҩцәа раамҭа бзианы ирхыргарц азы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп. Адәахьы хазхыбраны еиҿкаауп ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа. Иаҳҳәап, агриль аҩны ҳәа изышьҭоу ақьафурҭаҿы акәзар, аԥсшьаҩы ила ишабо афатә изыҟарҵоит. Уажәазы аӡәӡәарҭеи анхамҩатә усқәеи рзы ахыбра ҿыцқәа рыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Литфонд қьырала ирыҭоуп 50 шықәса ҳәа. Иаажәбо зегьы аргылара ҿыцқәа рацәоуп. Арҭ зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, аҳәынҭқарратә комитет ала азин ираҳҭо ала ауп аусмҩаԥгатәқәа иҟарҵо зегьы ишымҩаԥырго, ҳаицәажәаны. Иахьа уажәраанӡа иуҳәозар, қьаадла иҳадаҳкылаз асмета иарбоу аусмҩаԥгатәқәа 150 миллион еиҳаны иҟаҵоуп, иара ҩынтәны инеиҳаны аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп. 17 гектар зҵазкуа апансионат «Самшитовая роща» акәзар, 1199 шықәса раахыс қьырала ирыҭоуп. Апансионат ахырхарҭа хадақәа ируакуп ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыԥсшьара аҩаӡара ҳаракны аиҿкаара. Иҟоуп анацәа рхәыҷқәа аамҭала иаанрыжьыр иахьырхылаԥшуа аҭыԥқәа. Зегь раасҭа ихадоу араҟа агәабзиара ацклаԥшратә центр ауп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа аус руеит. Араҟа зыԥсы зшьоу рыдагьы, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы алшара рымоуп аҳақьым иҿы ргәабзиара агәаҭараз анаҩс еиуеиԥшым апроцедурақәа рхысра. Арахь иааԥхьоуп аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа. Ещё Гиппократ говорил, что ванны — это сначала приятное, а потом полезное. То есть первое на нервную систему, а потом на разработку мышц, тела всего, понимаете, кровообращение, лимфодренаж. Это очень замечательная процедура. Она совмещается со всеми процедурами, которые здесь находятся, совмещается и проводится замечательно для людей. Асауна, амассаж, еиуеиԥшым акосметикатә процедурақәа уҳәа ирацәоуп ауаҩы игәабзиара иацхраауа апроцедурақәагьы. Лечебно-диагностическое отделение. Тут три профиля лечения. Кожные заболевания, лёгочные заболевания и лечение опорно-двигательного аппарата. Вот в этих трёх направлениях мы специализируемся в этом сезоне. В следующем сезоне мы будем привозить дополнительные медицинские программы. Врачи, которые у нас присутствуют, это, ну, собственно, естественно, терапевты, неврологи, кардиологи, будет в ближайшее буквально время педиатр. Аԥсшьарҭатә ҩнаҿы еиҿкаауп амшынтә ӡы иҭоу аӡҭарчқәа, дарбан хәыҷызаалакгьы ари апансионат аҿы дыхнамхырц залшом, иара убас иаарту азоопарк маҷгьы. Џьарак игылам аамҭа ԥхьаҟа ицоит, рҽырԥсахуеит ауаҩытәыҩса иҭахрақәа. Еиӷьу еицәоу збахьоу аԥсшьаҩы еснагь длаԥшуеит. Иарбан тәылоу, мамзаргьы иарбан ԥсшьарҭатә ҩну дызҭаауа, ихала иалихуеит. Даҽазнык сгьежьуеит ҳәа зыҩныҟа ихынҳәыз асасцәа рхыԥхьаӡара ацҵара иахьа иааирак иаҩызоуп. Ҳара ҳазҭааз аԥсшьарҭатә ҩнқәа ирылшо зегь ҟарҵоит ирзаауа асасцәа ззыԥшу рыԥсшьара қьафла ирхыргартә аиҿкааразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.